Kenapa ini harus kita buat video ini? Pertama, untuk meluruskan cerita tentang sejarah Karimun yang simpang siur. Adapun siapa nak menyampaikan Karimun itu dari apa dan dari mana, itu hak orang. Sebelum namanya Perah Karimun, nama Karimun adalah Pulau Mengkanak. Siapa setuju tak setuju? Kalau tak ada Pulau Mengkanak, nak beri nama pulau apa Karimun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya nak tanya Pak, apa elemen penting dari Karimun? Okey. Elemen pertama adalah agama usul bangsa. Satu. Kedua, budaya raga bangsa. Ketiga, bahasa jiwa. Keempat, adat martabat. Kita mulai daripada agama usul bangsa. Ketiga, agama itu dikatakan, kita konotasikan dengan bahasa Quran, dikatakan din. Sebab kalau sudah din, mutlak Islam. Kalau agama masih ada konotasi agama Hindu, agama Buddha dan lain-lain. Jelas? Tapi kalau din, mutlak. Maka dalam doa, Allahumma salamatan, bukan agama. Artinya din itu mengatur, mengawasi, menjaga. Barang siapa sudah selamat dinnya, insya-Allah semua akan selamat. Itu satu. Usul. Kita ni usul untuk mencari asal. Usul kita di mana? Makanya dalam firman Tuhan banyaklah kita kan dalam Quran. Kamu dijadikan daripada air yang hina. Jelas? Siapa ngaku mulia sekarang? Surat apa itu? Al-Insan. Kamu adalah daripada air yang hina. Kamu pada saat itu, ketika itu kamu tidak dapat dikatakan suatu apapun. Tak dapat. Maka kami jadikan mereka mendengar dan dah mendengar belum? Dah melihat belum? Sekarang engkau mendengar Karimun itu sebagai apa? Kau melihat Karimun sebagai apa? Dah jelas? Itu katakan usul nak mencari asal. Makanya kita semua ni adalah hidup dalam karunia kemuliaan Allah. Itulah katakan usul. Bangsa, apa dikatakan bangsa? Maruah. Arti maruah itulah orang berbang. Ni bangsa Indonesia. Berarti maruah bangsa. Maruah Indonesia. Bukan suku kan? Bukan suku kan? Tapi ni arti bangsa maruah. Walaupun miskin macam mana, moral akhlak jaga. Ni maruah. Jelas? Jadi kalau nak bangsa besar, bangsa yang besar, bangsa yang punya maruah dan martabat. Bukan harga diri. Kalau harga diri, berapa harga kamu saya bayar. Tapi kalau maruah, tak mau. Kedua, budaya raga bangsa. Arti budaya, ini yang kita lihat sehari-hari, tampilan, kehidupan. Ilmu yang mempelajari budaya dikatakan antropologi. Mempelajari kelakuan manusia berada dalam satu lingkungan. Oleh kerana Melayu identik dengan Islam, maka orang Melayu, orang yang ada makna Melayu, dia memakai baju itu bersandarkan hukum adat, istiadat, hukum syarak dan kitabullah. Itu dikatakan dasar budaya, budi dan upaya. Budi itu akhlak. Ini katakan keluar daripada kita, dikatakan perilaku, kepribadian dan kelakuan itu yang keluar daripada jiwa yang berbangsa Melayu. Yang berdasarkan Quran dan ini kita orang Islam, orang yang damai, orang sejahtera. Dia tak ganggu orang, tapi dia kan ganggu. Dia tak akan mengganggu orang kalau tidak dalam Gurindam sebut, hendak marah, dahulukan hujah. Kalau kita nak marah, argumentasikan dulu, tabayunkan dulu apa persoalannya, baru marah. Jangan memalui. Jangan memalui, biarlah kita dimalui. Orang nak memalukan kita, tak apa-apa. Jangan kita memberi malu orang, itu pantang Melayu. Sebab Rasulullah takkan pernah memalukan Tetapi, ingat, kalau dia sombong, kita jawab juga dengan sombong. Sedekah tuas sedekah. Apa? Takabur wa takabur sedekah. Orang sombong jawab dengan sombong, hukumnya sedekah. Sebab apa di situ? Kita mempertahankan itu dikatakan budaya, kita membuat suatu kegiatan dengan tampilan, dengan tanjak, dengan keris, dengan selempang, dengan capal, dengan semua.
Sudahkah kita mewakili Melayu waktu itu? Kalau sudah pakai itu, apalagi diberi gelar Datuk Setia Amanah. Dia berapa? Apa dia katakan Datuk? Ini pemimpin, leader. Orang panggil Tok Pengulu. Itu darah-darah tokoh. Dia bisa memimpin. Setia tentang apa? Setia dengan Melayu. Yang amanah apa? Dia sedang diamanatkan dengan Melayu. Mim, lam, ya, waw. Sebab ini makna. Bukan huruf M-A-L-A-Y-U. Nak faham baik-baik ni? Hari ini nak Melayu mana kita pakai? Nak huruf Latin atau Arab Melayu? Kebanyakan pakai mana? Makanya takkan Melayu situ. Takkan Melayu tu. Jelas. Ini segi budaya. Jadi tampilan semua dengan tampilan. Contoh dalam budaya kita dalam nikah kahwin hantaran tetap bagaimanapun besarnya mahar hantaran tetap sirih junjung depan dulu. Itu sirih tu. Jelas? Itu katakan budaya. Kenapa? Rasalah sirih tu. Pahit mau dia takkan manis tu. Kalau kurang lemak tambah kapur, kurang merah tambah gambir. Betul? Artinya orang Melayu dia suka dulu berdebat dulu. Artinya berdebat dalam artian dia cakap pahit-pahit dulu. Sebelum terjadi. Dah terjadi, cakap baik-baik tak mau. Jelas? Itu prinsip. Itu maka di adat bersendikan sah. Syarat-syarat bersendikan kita boleh. Jadi bukan hanya bawa ini, bawa antara. Makna itu ambil. Untuk apa banyak-banyak kata umat? Tak ada makna. Nak tunjukkan kita ni banyak antaran. Kita banyak duit. Itu maka orang muda sekarang tak takut kahwin. Banyak sangat antaran. Ini contoh dia. Dikatakan budaya. Jadi budaya itulah perilaku-perilaku yang keluar yang berdasarkan makna melah. Jadi jelas tu. Tanjak. Ini maruah. Maka orang Melayu paling pantang dipegang. Dah jelas? Baju kurung. Mengurungkan badan. Jangan nampak aib. Semua kita ni celah. Sebab kita dasar daripada air yang angkat tangan. Siapa yang dijadikan air yang mulia sekarang? Siapapun dia. Manusia pantang 3. Ngaku salah, ngaku kurang, dan pantang ingat itu. Ditegur inilah dalam Melayu dikatakan budaya Melayu. Tunjuk, ajar, Melayu. Tunjuk, ajar. Orang Melayu suka menunjuk, suka mengajar tentang Melayu. Jadi kalau menunjuk dan mengajar bukan makna Melayu, takkan dapat makna itu. Dah jelas? Jelas tak? Tunjuk, ajar. Itulah orang Melayu. Turun ke bawah. Awalnya dikatakan tam tadi bukan tunjuk ajar Melayu, tulisan Arab Melayu. Siapa orang Melayu bisa baca Arab Melayu? Itulah salah satu tanda-tanda orang Melayu. Kalau orang Melayu tak bisa baca Arab Melayu, tak bisa tulis baca Arab Melayu, tak bisa baca Melayu. Sebab bahasa Melayu lah diangkat jadi bahasa. Kemudian kita masuk yang ketiga. Jadi budaya mempelajari daripada kelakuan dari suatu etnik. Sehingga itu ada nilai-nilai nilai positifnya di mana budaya tadi apabila dia bersandar dengan syarak. Ni katakan syarak ni katakan SOP, standard operational prosedur. Sumbernya dari mana? Kitabullah. Inilah sumber dari segala sumber. Dah jelas? Sekarang kita berbuat hari-hari adat kita dengan apa? Dengan hawa nafsu. Contoh, kita ambil contoh. Orang kalau mengadakan acara-acara rewang-rewang nikah dulu macam mana? Berjudi, minum arak. Sedangkan nikah adalah begitukah orang Islam? Begitu orang Melayu? Bukan pestanya meriah, barakahnya, maruahnya tu ambil. Dah jelas? Jelas tak ni? Sudah terjawab tadi? Budaya Jadi dinyatakan dengan pakaian, dengan adat rumah adat kan? Nah, lembaga adat. Ingat, lembaga itu rumah, tubuh, fisik. Adat, nah bukan adat istiadat Melayu. Ya. Jadi setiap kita mencerminkan semua. Makanya kalau sudah Melayu betul maknanya, keluarlah sopan santun. Tengok pantun orang Melayu. Meral kota, bandar tamadun, suku bangsa datang berhimpun. Hidup beradat, tuntun menuntun. Hidup beragama, bersopan. Jelas? Meral, inilah ibu kotanya, Karimun. Dia kata Pameral. Balai apa tu? Kantor, tempat pertemuan. Isi dalam ni kantor apa? Alim ulama dan cerdik. Sudahkah dalam kantor seperti itu?
Jelas? Bahasa, Dan adat. baik, bahasa dulu. Bahasa jiwa bangsa. Ya. Okey. Dalam bahasa jiwa bangsa dalam konteks Melayu Karimun, bahasa adalah suatu alat untuk mengungkapkan, untuk menyampaikan apa? Rasa, perasaan, curhat. Jelas. Itu dikatakan komuni supaya lawan bicara baik. Orang Melayu ada beberapa cara dia menyampaikan. Pertama lewat sastra, dikatakan gurindam, pantun, syair, bidal, sajak, satire, puisi. Inilah cara-cara orang Melayu ingat, dikatakan bahasa dengan gaya sastra. Kerana itu bahasa tadi diungkapkan adalah meluapkan rasa jiwa yang bangsa, jiwa yang maka yang keluar jangan salah. Jangan yang kotor. Jelas. Apabila perkataan yang lemah lembut, lekas segala. Apabila perkataan yang amat kasar, lekas segala orang gusar. Apabila pekerjaan sudah benar, orang lain tidak boleh berbuat onar. Jadi bahasa adalah alat untuk Bagaimana bahasa mengucapkan? Tu tengok bahasa Melayu. Contoh. Bang tak singgah, tu bahasa Melayunya. Jelas? Arti kalau bang tak singgah, dia sudah memberi sinyal, bang jangan tak singgah, berarti jangan Singgah. sebab di rumah tidak ada ibu bapa, ayah bunda. Kecuali bang singgah, berarti di rumah ada siapa? Ayah bunda, berarti dia ada pengawal, betul tak? Ini pesan Melayu. Sebab Melayu kuat dengan hias, sindiran, betul. Ini contoh. Ini katakan bahasa tadi, mengungkapkan perasaan. Kalau marah, tunggu dulu. Nak marah, dahulukan hujah. Apa sebab kau nak marah? Begini. Maka dahulukan hujah. Kita marah tak berani depan orang, tapi kita simpan. Ini timbul dendam. Tak boleh. Tak suka, bilang tak suka. Itu Melayu. Depan cakap begini-gini, belakang cakap begini. Hukumnya apa tu? Nifaq. Munafik. Ini yang terjadi hari ini. Orang Melayu kan seperti itu. Dalam hadis, orang munafik neraka ke berapa? Ketujuh. Di bawah Yahudi, di bawah Nasrani. Orang. Sebab dia, apa yang di lidahnya dengan hatinya tak. Ini katakan konflik batin. Kalau bahasa Malaysianya kacau jiwa. Jelas. Itu Melayu dia tak suka cakap terang-terang. Kata mula kata dicari, kata kedua kata ditepati. Jangan bohong. Ya atau tidak? Jelas. Hari ini kata-kata insya-Allah pun orang mengelak. Untuk mengelak kan? Betul tak? Ya. Padahal dia tahu tak dia takkan datang. Kalau tak datang jangan ucapkan insya-Allah. Kalau ucapkan insya-Allah ada hukumnya, tetap dilakukan dengan fi'il berikutnya. Akan datang. Itu budaya kita. Banyak pura. Maka habis dengan seremonial semua kita ni. Betul tak? Habis dengan jadi kalau salam orang Melayu tengok zaman dulu. Dia duduk bagus-bagus, dia salam pegang dua tangan, dia gini. Betul tak? Zaman dulu, zaman sekarang. Orang tua dulu sekolah apa? Orang dulu sekolah apa dulu? Mana ada sekolah? Tapi hatinya baik. Orang sekarang tengok. Orang tak sekolah apapun, kalau akhlaknya baik tetap. Orang setinggi apapun sekolah, kalau akhlak tak baik tetap tak baik. Itu pantun Melayu dah kita sampaikan. Rumah ada, serambi tak baik. Atap ada, berkerawang bintang. Rupa ada, kelaku tak baik. Apa guna dipandang orang? Jadi hari ini orang menghiaskan budaya itu tampilan. Raga bang, baka banyak pura-pura. Tak mampu cakap tak mampu, mampu cakap mampu. Itu Melayu. Saya nak kasih awak jabatan ni. Maaf, saya tak ada kekuatan di situ, saya tak faham. Tapi untuk menyenangkan hati seseorang, sanggup dia dicela orang demi orang, saya tak mahu. Maka berilah suatu jabatan, pekerjaan kepada yang suatu pekerjaan diberi bukan kepada ahlinya. Tunggu masa kehancuran. Jelas Melayu kan? Itu prinsip. Di budaya itu memberi sinyal. Orang Melayu itu tegas. Dia tak Melayu, lemah, salah. Tengok. Orang dan Melayu, dua kata. Orang, Melayu. Orang perlu Melayu atau Melayu perlu orang sekarang? Kalau orang perlu Melayu, berarti pada orang itu melekat makna. Sudah belum?
Adakah Melayu itu pemarah? Adakah Melayu itu perajuk? Adakah Melayu itu sakit hati? Hari ini orang Melayu sendiri cakap dia malas beri perajuk. Orang Melayu sendiri membunuh karakter orang Melayu. Ini paham ini counter balik. Luruskan. Oh, Melayu itu iya Pak, Melayu saya jangan. Saya tak mau dibodoh-bodohkan lagi, saya capek. 350 tahun Belanda menjajah, tambah Jepang 3,5 tahun. Sakit? Sakit, tapi lebih sakit dijajah bangsa sendiri. Jelas? Maka saya mengupas tidak dalam makna konteks penjabaran makna, cukup bahwa Melayu itu diambil dari huruf hija Islam. Bukan huruf M, E, L, A, Y, U. Kalau ini dipakai hari ini Melayu Latin yang mudah diprovokasi. Tapi kalau mim lam yawa konsep Islam, dia pakai kuat. Itu yang dipakai oleh Raja Haji Fisabilillah. Peluru datang di tala dia gini. Lewat, dia zikir. Begitu dia perang. Maka bernama Fisabilillah. Berjihad dia. Ini Mika sedang berjihad Melayu ni. Jangan sampai berkhianat itu. Dah jelas. Ini saya tak cerita budaya sebenarnya. Makna budaya tu. Keluarlah. Dah kuat. Prinsip keluar. Orang ini katakan dalam pepatah Melayu. Orang memberi kita merasa. Orang berbudi kita berbahasa. Tengok. Melayu takkan pernah lupakan jasa. Sikit pun mesti diingat dia. Walaupun dia tak bertegur orang tu, dia doakan, orang tak tahu. Itu rahsia Melayu. Kita nak nampak-nampakkan dia tu berjasa. Sebab mengaku sirik, setengah daripada sirik. Hati-hati. Maka kau nak puji tak puji itu terserah. Bapak Bupati, Pak Gubernur tak ada, sama bagi saya. Ingat. Itu pandangan Melayu. Dia rujuk kepada adat istiadat, bersendi kepada syarak, syarak bersendi kepada kitabullah. Inilah kalian kita semuanya yang namakan syaraknya, duduk sama-sama, hati dengan Allah. Itulah kata-kata. Jadi Melayu berpecah kenapa? Itu peribadi. Egonya keluar, ego sektoralnya, betul? Merasa ini jangan. Tapi kau tak pernah merasa Melayu itu apa. Itu hebat. Dah jelas? Dari budaya, dah ya? Okey. Apa lagi? Adat. Jadi dikatakan hukum adat, saya tak menceritakan hukum adat sebenarnya. Sebab hukum adat dalam konteks dalam bahasa Arab Melayu itu beda. Kalau hukum adat, falan tajida li sunnatillah tabdila. Allah takkan merubah api yang panas jadi dingin. Tengok, air yang basah tetap membasahkan. Besi tajam itu dikatakan hukum Kalau adat istiadat ini boleh dirubah. Kalau adat istiadat tak boleh dirubah. Melayu Karimun, Melayu Selat Panjang, Melayu Bengkalis, kenapa pakaian berbeda-beda? Betul? Tapi maknanya jangan dirubah. Betul, adat istiadat. Tapi kalau hukum adat, ini dah mutlak. Itu sunnatullah. Falan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah takkan merubah sunnah itu. Jadi kalau Nabi Ibrahim macam mana Pak? Dibakar tak angus. Kalau nak tak angus, kau jadi Nabi Ibrahim. Kamu kengkau lah hangus tu. Belum sampai dah hangus dah. Macam mana Pak Nabi Yunus Pak masuk dalam perut ikan 40 hari 40 malam tak basah? Itu Nabi, Rasul. Kau jadi Nabi dulu. Faham tak? Macam mana Pak Nabi Ismail waktu disembelih tak putus Pak? Kena dia Nabi. Kena dia alim dengan Allah. Maka tak jelas? Kalau kita angus, pungas dalam laut, putuslah leher kita. Itulah Allah menguji kekasih-kekasih. Jelas? Maka kita semua juga sedang diuji dengan makna Melayu. Dengan makna, nak tengok barakah, tengok. Itu dia katakan, adat istiadat, hukum adat, dan adat istiadat. Jadi orang cakap, ni hukum adat. Tunggu dulu. Kalau hukum adat itu, tengok. Besi tajam memutuskan, air membasahkan, betul? Itu dia kata hukum. Tapi kalau yang pakai gini, adat istiadat. Orang Melayu pakai keris, orang Aceh pakai rencong. Betul tak? Orang Melayu pakai keris, orang Kalimantan pakai mandau. Betul? Itu kata adat sesuai dengan dia dibesarkan oleh lingkungan mereka. Tapi keluarlah dasarnya dari mana? Adat bersendi kepada syarak. Syarak bersendi. Pertanyaan, sejauh mana sudah kita tahu syarak dan bersendi kepada kitabullah? Tak faham baik-baik? Tak jelas?
Dah, ingat satu pesan lagi. Sebutan orang Melayu itu ada dua, orang dan Melayu. Jadi kalau orang Melayu itu dia punya sifat yang jelek, jangan dikaitkan dengan Melayu tersendiri. Sebab ini merusak nama orang yang memegang nama Melayu, maka Melayu identik dengan Islam. Contoh, dulu orang Tionghoa itu kalau sudah masuk Melayu berarti sudah masuk itu dulu. Sekarang nak mengislam orang Islam itu susah. Dah jelas? Lagi? Kesimpulan dia, kenapa ini harus kita buat video ini? Pertama, untuk meluruskan cerita tentang sejarah Karimun yang simpang siur. Adapun siapa nak menyampaikan Karimun itu dari apa dan dari mana, itu hak orang. Tapi kita menjawab hari ini dengan secara faktual dan secara intelektual berdasarkan bukti-bukti sejarah. Adapun yang memerintah pertama Karimun tu Amir, arti Amir tu penguasa dari kata Amirul Mukminin, orang yang bertanggungjawab kepada rakyatnya dunia dan maka dibangunlah masjid. Pertama yang membangun itu adalah Raja Abdullah bin Raja Haji Ahmad Engku Tua bin Raja Haji Fisabilillah bin Daing Celak bin Opu Daing Musallat Tan Riburing Daing Redaka. Amir kedua Raja Ishak bin Raja Abdullah bin Raja Haji Ahmad Engku Tua. Amir ketiga Raja Sulaiman yang bergelar Haji Engku Tinggi. Yang keempat yang terakhir Raja Usman Abdullah, itulah yang lahir pada tahun 1875 sampai dia wafat 1956. Lebih kurang 81 tahun umurnya. Dia memerintah sampai lebih kurang mulai daripada awal tahun 1900 sampai akhir hayat dia. Jadi mudah-mudahan informasi ini dapat kita sebagai acuan, patokan. Namun saya yakin ini belum sempurna. Namun paling tidak kita sudah mendapat informasi, bukti, sejarah, rekam jejak sejarah Karimun. Tetap bermula daripada nama Karimun dan identik dengan nama masjid dan identik nama pemerintah dia, yang sampai hari ini dapat kita nikmati. Jika ada salah cakap, kurang berkenan, saya minta maaf, saya mohon ampun kepada Allah. Namun mudah-mudahan ini ada manfaat bagi anak cucu kita kelak, sehingga anak cucu kita tidak buta, tidak sesat dengan sejarah yang tidak valid. Terima kasih semua sahabat-sahabat saya, ikhwan dan Pak Adi serta kawan-kawan. Mudah-mudahan kita semua mendapat petunjuk. Namun kita siap untuk dikoreksi-koreksi lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.